Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini, srid-akini akka ma tfehmemt, imi d-nesɛedda ttṣawar-akini timezwura ɣef la marche i d-yeḍran ass-akini dagi di temdint n Tizi Uzzu. Aṭas i iḥeḍren tamesbanit neɣ la marche neɣ plusieurs marches lḥaqiqa i d-yeḍran dagini di temdint n Tizi Uzzu, ideg i d-kkan, akka d-nniɣ, imahat gar 100 ar 150 alef, lḥal neɣ ad s-nini 80 ar 120, 140 neɣ 150 alef, ur zmireɣ ara ad ḥesbeɣ, yeɛni lḥaqiqa, c'est approximatif kan akka, s timesbaniyin lɛehd-nni, le MCB, ass-akini wwḍent cwiya, qerbent cwiya ɣer tmesbaniyin i iɛeddan di lweqt-nni, le MCB, les années 90, akken sent-id-cfiɣ nekkini. Ihi d tamesbanit tameqqrant i d-yellan, d acu kan, kul yiwen s tmesbanit-is. Llan wid d-yebdan dakini zdat n wexxam aqdim n la mairie n Tizi Uzzu, umi qqaren, neɣ umi qqaren tura, abraḥ Leɛmar Meẓyan. Llan wid i d-yebdan di le rond-point 20 avril i d-yezgan rrif n tesdawit n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, dihina, di la Nouvelle Ville. Ihi llan wid i d-yebdan, umbeɛd wid iruḥen sya, wid iruḥen syinna, umbeɛd uɣalen-d wiyaḍ-nni, qqlen ṣubben d akessar, lweqt i tteddun ad awḍen, lweqt i d-uɣalen wiyaḍ i ukessar di tcemmaɛt akken s-qqaren, wiyaḍ imir i wwḍen, mlalen diɣen yid-sen yiwet terbaɛt, umbeɛd rnan-d, uɣalen-d ar d asawen, ufan-d tarbaɛt nniḍen tṣubb. Lḥaṣun, c'est hwa lɣaci, mais c'est un peu désorganisé, akken t-nwala. U mbeɛd syinna, qqlen-d, ulin-d akkit ar tama n lwilaya. Donc, d tagi d tamesbanit, d ayi kan ara d-nawi d acu i d-yeḍran ass-akini, uqbel ad nɛeddi ɣer la JSK, u la JSK azekka ad d-tili tmesbanit-ines, imi ɣran-d yimḍebbren n la JSK akken ad d-tili tmesbanit azekka, mbeɛd tteɛdiya i d-yellan ɣef ixeddamen-is akked uselway n la JSK, Mass Crif Mellal. Ihi, azekka ad d-tili yiwet tmesbanit, ɣran-d yimḍebbren n la JSK akken ad d-tili tmesbanit deg uxxam n ccṛeɛ, arma d annar umenzu n November, tamdint n Tizi Uzzu, u diɣenni d amkan anda ara d-yili, ad d-yili lmatch contre Sṭif, lmatch retour contre Sṭif, ihi deg unnar umenzu n November. Tameddit-akini, akka waḥed n ǧwayt 2:30 akkenni, la JSK tessufeɣ-d yiwen n ulɣu anda i d-tenna belli mazal-itt teṭṭef di la marche-akini, ad tili pacifique, ad tebdu, donc, ass n ssebt ɣef 11, du palais de justice vers le stade. Une marche qui se veut un appel à la justice et à la sécurité, et que les plaintes déposées par le club soient traitées rapidement. Aussi, la direction appelle au calme et la sérénité, tout comme elle invite les supporters à faire preuve de vigilance et surtout d'éviter de répondre aux provocations de certains au dessein bien connu. Bienvenue à tous. Wagi d communiqué n la JSK ihi, i uzekka, tmesbanit ara d-yilin uzekka ma yebɣa Rebbi, ɣef lewhi n 11, 11 n ṣṣbeḥ, uqbel ad, f 11 n ṣṣbeḥ, syenna ad d-ruḥen arma d lsṭad, lsṭad, mbeɛd yella lmatch ɣef lewhi 6:15 normalement. Dɣa surfet-iyi, taɣect-iw teɛya cwiya, zuret mliḥ ussan-akini. Yiwen yenna-d ilaq ad tesweḍ zzit, d ṣṣeḥ. Ma swiɣ zzit i d tawaɣit, ad s-tkemmel encore plus. Donc, wagi d l'appel n la JSK, nniɣ-awen, azekka lmatch ad yili, ad iniɣ kan belli, neɣ ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ qbel le communiqué n la JSK-agi, ad twalim le communiqué n la JSK, anda i d-gren tiɣri, voilà, ad t-id-twalim i axir. Walit-tt-id, le communiqué n la JSK, amek i d-yeffeɣ tameddit-akini. Voilà le communiqué n la JSK. Tura ad nuɣal ar lmatch s yiman-is, lmatch ara yessemlilen la JSK akked Sṭif, d lmatch ara iɛeddin d waki d wid, Saɛid Ɛwina, d netta ara yilin l'arbitre principal. Lmatch-akini ad t-id-iɛiwen Kecida akked Ɛwina, ur neẓra ma d Ɛwina wis sin neɣ d tuɣalṭ i ɣelṭen la JSK mi d-ssufɣen isem-akini. Ma le quatrième arbitre ad yili d Mass Ɛezrin. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan ass-akini, mazal tamsalt yeɛnan ttaɛdiya n la JSK mazal tetteddu. Aṭas uheddur i yellan, aṭas n lhedra i yellan fell-as, tettkemmil lhedra, tettkemmil les commentaires ɣef wayen i d-yeḍran, d ayen ur ilaqen ara ad d-yili. Ncallah kan ur tettɛawad ara ad d-yili am wayakini. Ncallah ar zdat tilufa ad qeɛdent. I d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, nniɣ-as kan ma tebɣam ad d-tessiwlem tura, d lweqt tzemrem ad d-tessiwlem. D acu kan, mi ara d-tawim awal, ilaq s tin n leɛqel, ur ilaq ara ad tessakuzim neɣ ad tuqmem, parce que ur nezmir ara ad nxedm tilufa-kini, nekkni nettbin-d, wid ara d-yessiwlen, ilaq l'appel vidéo ara d-yilin. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment. Aql-aɣ necɛel timacinin, normalement, akka dqiqa neɣ snat, tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-tawim ɣef match uzekka, le match uzekka, tamanna d le match uzekka, le match contre Sṭif. Dans quelles conditions après l'agression akkin, amek i tettwalim kunwi, amek ilaq les supporters ara lḥun, d temsalt am takini. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ass-akini, une marche d luluf, d luluf, d luluf n leɛbad i d-yekkan deg-s dagi i temdint n Tizi Uzzu, ur d-yelli ara aucun incident. D ayen yessefraḥen, c'est une bonne éducation, c'est un bon exemple à prendre. D'ailleurs, nous neẓra belli, amek i s-qqaren, wid i d-yekkan i la marche-akini, kul yiwen amek i yettfekkir. Neẓra des courants politiques différents, leɛbad, c'est des personnalités nwala-ten, marchen, lḥan i tikli-akini i d-yeḍran, kul yiwen anta tama, lkar-ines, lḥan kullec s tin lehna, donc pacifique, lḥaǧa yessefraḥen, ama d lebɣi azekka diɣenni, ma tella-d tikli-akini, neɣ la marche-akini n la JSK, dagi di temdint n Tizi Uzzu, Nettmenni ad tɛeddi akken iwata, akken tɛedda tin wass-akini dagi di temdint n Tizi Wezzu. Ihi d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ttṛajiɣ wi ara d-yessiwlen, atan ma tṭewwel, ma tṭewwel, nekk ad ḥebseɣ timacinin, ad wen-iniɣ ṣṣeḥ, tineggura-agi ɛyiɣ cwiya. Donc, voilà, l'essentiel nniɣ-awen-t-id, il y a la marche, la marche ad tebdu ɣef 11 deg uxxam n ccṛeɛ, ima d annar umenzu n novembre, u deg unnar umenzu n novembre, il y aura le match contre Sṭif, nettmenni ad terbeḥ la JSK. Nettmenni kan tɛeddiya i d-yellan ɣef yimḍebbren akked ixeddamen n la JSK, gar-asen Crif Mellal, nettmenni tɛeddiya-agi ur tesɛi ara l'influence ɣef les joueurs, ur tqellixen ara les joueurs. Donc, amek ara xedmen yimferǧen bac ad ɛiwnen les joueurs, ad ten-rassurin, ilaq ad teẓrem belli nekkini, akken ttwaliɣ, ilaq ad fken les supporters un signal fort i les joueurs, ma xesren neɣ ma iqedder Rebbi xesren neɣ, ilaq ad fehmen les supporters belli atnad di lḥala, après ce qui s'est passé, cwiya tuɛer fell-asen, il faut les rassurer. Ilaq les supporters ad ten-rassurin, ilaq imi ara d-kecmen ad bedden, ad sen-ssiwlen s wawal lɛali, u ad sen-inin aql-aɣ ar yidis-nwen, ur ttkukrut ara. Voilà, u deg les gradins d winna anda llan les supporters, ilaq ad ilin exemplaires, ilaq ad issinen amek ara bedden ar les joueurs-agi-nni, d arraw-nneɣ akken ma llan, d atmaten-nneɣ, kul yiwen amek leɛmer-is. Ilaq ad supporter, les supporters ad leɛben ddur-nsen lɛali, ddur iṣelḥen i les joueurs bac le match ad iɛeddi dans la sportivité avec Sṭif. Sṭif tleɛb un très beau jeu. Teẓram JSK terbeḥ-d dihina, terbeḥ-d syina, asmi ruḥen terbeḥ-d 1-0, teẓram, tecfam. Ḍran-d les incidents dinna, nettmenni ur ttilin ara les incidents dagi-nni, nettmenni ayen iɛeddan ur d-ittuɣal ara, ayen n diri ur ilaq ara ad t-nɛaned, ay wayen n diri. Donc, akka ttwaliɣ ulac wi d-issawalen, donc, acu ara wen-iniɣ, ad uɣaleɣ kan ass-agi-nni, tella-d yiwet la marche dagi di temdint n Tizi Wezzu, ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ, j'ai sélectionné trois photos, trois photos, ma tebɣam ad tent-twalim. Les photos-agi-nni d la marche i d-yellan dagi di temdint n Tizi Wezzu, d yiwet la marche meqqren. Akken teẓram, la marche-agi-nni neɣ tikli-agi-nni tella-d au niveau national, tettuji akk aṭas imekwan neɣ akk tamurt n Lezzayer ɣef wayen iḍerrun, ɣef wayen tcudd ar tsertit, am système de gouvernance, am système winnat, système ideg nettɛic. Imdanen neɣ imezdaɣ n tmurt n Lezzayer bɣan, neɣ ugdud, le peuple yebɣa ad ibeddel système-agi-nni akken ad yili d lfayda n warraw akk n Lezzayer, am wid iḥekmen, am wid ur neḥkim ara, ilaq ad yili wayen lɛali akken ad rebḥen akk yimdanen. Ma rebḥen akk yimdanen, d lɛali-tt tmurt. Ma yiwet tama kan i irebḥen, diri-tt tmurt. Ur thenna ara, mu thenna, ma twalaḍ lǧar-ik ixuṣ, keččini tesɛiḍ uwamara, wallah, ur tesɛiḍ walu. Ma yella lǧar-ik ad ines mebla imensi, kečči teččiḍ terwiḍ, uwamit ara. Ur ẓẓay, ẓẓay, win yesɛan la conscience, ẓẓay. Akkenni ula deg wayen yeɛnan ddunit merra. Ma yella yiwen yerwa, yesṣerref akken s-yeɛǧeb yuqem, wayeḍ ur yufi ara anda ara yeǧǧ arraw-is, anda ara ɛicen warraw-is, axxam neɣ amkan anda ara yerr aqerruy-is, iwami-tt ddunit am takini? Donc, voilà, d aya i bɣan ad d-inin wid i d-yeffɣen. Xayret les photos-yakini, anda d-ttbinen aṭas lɣaci i d-yerzan ɣer la marche-yakini. Voilà, hadi, Ata, les photos, les trois photos i d-sélectionniɣ. Voilà. Tura ma tebɣam ad nkemmel en attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ, ad d-fkeɣ l'annonce-agi kan. Ufiɣ-tt-id dagi yiwen lḥiḍ n temdint n Tizi Uzzu, anda yiwet tmeṭṭut tettqellib ad tesselmed lexyaḍa, ad testeɛlem lexyaḍa, neɣ ad tesselmed lexyaḍa. Donc, elle donne des cours de couture. Tameṭṭut i yebɣan ad tesfaydi s tmusni-ines di lexyaḍa, ad tessiwel ar numru-agi, 06 56 97 09 60, neɣ 05 49 57 99 77. Donc, tezmer ad tessiwel ɣer dagi, anda tezmer ad tzuxxer. Ad d-rnuɣ une annonce dagini, icebba-yi Rebbi d wid iqeddcen ladɣa i tmeɣriwin, caméraman pour tous vos événements, mariage, circoncision, réception, contactez le numéro-yagini, 06 59 23 44 64. Umbeɛd yella le DJ-agi sonorisation pour toutes vos animations, fêtes, mariage. Donc, ad contacter wi yebɣan ad contacter le numéro-yagini, 06 72 20 39. Donc, d wikini d les annonces i wen-d-xeyyreɣ ass-akini. Bɣiɣ diɣenni ad d-fkeɣ ṣṣura-yagi, la photo-yagini i d-wwiɣ di tama le quartier Les Palmiers neɣ le bâtiment Les Palmiers, anda abrid-agi, amkan-agi ḥerzen-t s ujardin-agi i yigerdan yettɛicen dagini, di lkartyi-agi, lkartyi-agi aṭas i izedɣen, aṭas diɣen i les services yellan, aṭas les professions libérales i yellan di lbâtiment-agi, Les Palmiers, dagi di temdint n Tizi Uzzu, d lbâtiment-nni i d-yezgan zdat la mairie, zdat le siège n la mairie n Tizi Uzzu. Ihi xedmen-asen stade-agi, mačči ḥaca dagini, aṭas imekwan anda xedmen de petits terrains akka de foot i warrac, i yimezdaɣ, anda zemren ad rezzun, ad leɛben. Llan, nwala diɣen rrif lḥebs, yuli-d yiwen n petit jardin, akkenni, petit jardin, acḥal yecbeḥ, imezdaɣ dinna, win yebɣu yiwen ad iruḥ ad ireyyeḥ dinna. La prochaine fois, ad wen-id-nawi tteswira-ines, d amkan lɛali, d tigi d leḥwayeǧ lɛali i xedmen la mairie-agi n Tizi Uzzu, xas nekkat akka tiswiɛin nettwali lewsax i d-nettaf sya, sya, meɛna nwala diɣenni leḥwayeǧ icebḥen nniḍen, d lwaǧeb-nneɣ ad tent-id-nini, u ad tent-id-nawi, kul mi ara nwali lḥaǧa lɛali ad t-id-nini. Ma nwala lḥaǧa n diri, mačči ma nenna-t-id nesɛa une mauvaise intention neɣ kra ḥaǧa, xaṭi nebɣa ad beddlent. Ma nwala ajardin-agi n centre-ville yeɣleq complètement, ḥwaǧen-t yimdanen ad snufsen, ad ruḥen ad kecmen, ad ruqmen. S'il faut, ad s-ɛiwden lebni-ines, ad s-ɛiwden, mais ur ilaq ara ad qqimen imezdaɣ mebla ajardin, jardin public, talemmast akk n temdint n Tizi Uzzu tesɛa ajardin yeɣleq, malheureusement. U i leryaf-is, i leryaf-is, ladɣa yiwet tewwurt i d-yezgan rrif n ssuq, rrif n ssuq n marché couvert, daymen ttḍeggiren lewsex ar dinna, tettfuḥ complètement, ma d lebɣi ayen ur yettili ara. Mais mi ara nwali akka diɣen les images akka am takini, jardin-akini, d ayen yessefraḥen, d lɛali, yeɛni ad yili waya. D wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ihi, tura rjiɣ atan ad tessiwlem, ulac wi d-yessawlen, ma ulac ad d-yessiwlen, nekkini je serai obligé ad ḥebseɣ timacinin. Désolé, voilà. Wagi d inaẓuren i d-yessufɣen, ata wi d-yessawalen. Allô? Allô? Ala, ɛeslama. Mselxir a Dda Muḥ. Ala, ɛeslama-k, ala, ɛeslama-k. Voilà, très bien, akkenni. C'est très bien, akkenni. Akkenni. Ah, très bien. Teffeɣ-d bien l'image. Amkan akkenni. Voilà, teqqim akkenni, teffeɣ-d l'image bien. Voilà. Normalement, elle est bonne. Pour moi, elle est bonne. Neɣ uɣal ciṭuḥ ar deffir. Uɣal ciṭuḥ ar deffir bac ad d-tbineḍ bien. Voilà, akkenni, c'est très bien. Akkenni, c'est très bien. Là, c'est très bien. Ila ɛeslama-k, ini-d kan aniwa, ansa i d-tessawleḍ. Hada ma kan. Kamal si Friḥa. Kamal si Friḥa. Lɛeslama-k a Kamal. Amek i tettilim dinna i Friḥa, ça va? Ça va, a Dda Muḥ, aql-aɣ. Eh ben, amek? Aql-aɣ. Amek truḥeḍ-d ar Tizi? Aql-aɣ kan daya. Truḥeḍ-d ar la marche. Ma truḥeḍ-d ar la marche ass-agi neɣ xaṭi? Non, ass-agi non. Wallah, maɛlic. Maɛlic. Ḥaca nwala kan di les réseaux sociaux a Dda Muḥ, yella lɣaci, Allah ibarek. Atan truḥ l'image-inek. Truḥ l'image. Yella lɣaci, Allah ibarek. Yella, yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci. Yeqwa lɣaci. Yeqwa. Oui. I uzekka ad d-truḥeḍ la marche de la JSK? Inchallah, oui. Ah, bah, très bien. Inchallah, quand ça va être pacifique, hein, avec ce qui s'est passé avec Chérif Mellal et tout ça, vraiment, akka, yettwaɣaḍ lḥal. Ilaq ara lemmer d lebɣi, nekkni s Leqbayel, quand même, bien sûr. On est sage, on est, ilaq ara akk ad taweḍ temsal ar lecɣal am wigad-agi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. D ṣṣeḥ, lemmer d lebɣi ma ḍrant-d. Voilà. Et malheureusement, ḍrant-d tura, ḍrant-d, d acu ara C'est malheureux, ouais. Oui. C'est malheureux, akka. Ils l'ont agressé, voilà, vraiment, yettwaɣaḍ lḥal. Ur neẓri kan tura, est-ce que ça aura l'influence sur les joueurs neɣ xaṭi? Walakin, non, inchallah, azekka, ils vont faire un bon match. Normalement, d'ailleurs, même netta, la conférence de presse i d-yexdem Chérif Mellal, walaɣ-tt, sliɣ-as, même il n'a pas voulu même parler aux joueurs, akken ad t-walin s uyennat-nni, s lḥala. Absolument. Absolument. Oui, oui. Voilà. Ah, inchallah. Mais d'après acu walaɣ sur Internet, ils ont fait une séance d'entraînement ṣṣbeḥ-agi, nnan-ak les joueurs, ils sont bien, même moralement, ils sont bien, ils sont bien, ils ont bien préparé pour le match de demain, inchallah. Inchallah, ad tɛeddi akken ilaq, voilà, nekkni les supporters. Surtout la marche uzekka, inchallah. Inchallah, quand ça va pas tourner à autre chose, inchallah, ça va aller. Tettruḥ l'image-inek. Tettruḥ l'image. Acu ɣef i tettruḥ l'image-inek? Voilà. Inchallah, kan ça va, ad tɛeddi, ad tɛeddi. Inchallah, ad tɛeddi akken ilaq. Inchallah, kan ad tɛeddi di talwit pacifiquement, d ayagi. Oui, oui. Ad tettruḥ l'image-inek, ur ẓriɣ ara acu. D ayagi kan i neqqar ma a Dda Muḥ. Eh ben, inchallah. Tanemmirt-ik ihi, Kamal, voilà. Axaṭer tura, avec ce qui s'est passé, dinna ṣṣeḥ, c'est toute la Kabylie qui est derrière Mellal. Absolument, bien sûr. Tettruḥ l'image-inek a Kamal. Kamal neɣ tuɣ Racid. Voilà. Tettruḥ l'image-inek. Tettruḥ l'image. Tettruḥ l'image. Allô? Allô? Tettruḥ l'image, waqila iruḥ. Allô? Allô? Truḥ l'image. Tanemmirt-ik, ɛla kulli ḥal, tewwiḍ-d, tenniḍ-d d acu ilaqen, d awal lɛali. Allô? Oui. Ata yeqqel-d. Oui. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Nniɣ-ak, inchallah, kan ça va, ad tɛeddi pacifiquement kan dagi, inchallah, ur yettili ara wayen ixeṣren, akka. Absolument. Parce que c'est tout le monde qui est derrière la JSK, c'est tout le monde qui est derrière Mellal. Amek ilaq, ini-yi-d kan, amek ilaq ad xedmen les supporters imi ara d-kecmen les joueurs? Amek ara ten-ɛiwnen? Ah ouais, ilaq ad ten-ɛiwnen, bien sûr. Ils doivent les supporter pendant tout le match. Amek ara xedmen? D aɛeggeḍ kan neɣ ilaq un signal fort akkagi pour, Yeɛni, ils vont les encourager. Ils vont les encourager. Absolument. Ouais, ils vont les encourager. A Dda Muḥ, ncallah, les faux pas, ncallah, allez, balak azekka, ncallah, c'est le déclic. Ncallah. D ayen i nettmenni. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ad nɛeddi balak llan wid ara d-yessiwlen nniḍen. Ouais. Tanemmirt-ik. Dda Muḥ, ruḥ di lehna. Ṣaḥa. Qqim d wayeḍ, ṣaḥa, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci mi d-tessawleḍ. Voilà. Donc, akkagi, ssawleɣ-d kan di Friḥa. Yenna-ak ilaq, kif s-qqaren, ad nuqem, ad supportin, tagi Amal. Azul. Allô. Allô, azul fell-ak a Dda Muḥend. Azul, azul, Amal si Lyon, c'est ça? Exactement, ouais, ouais. Ala sslama, ça va, vous allez bien? Ça va, et vous, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, Exact. Lḥemdullah, l'essentiel, hein. Bien sûr. Ma tili ṣṣeḥḥa, c'est l'essentiel. Bien sûr, c'est l'essentiel, hadi hiya. Amek, eh bien, ça va. Wallah, ça va. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Eh ben, ass-a, aql-i-d, iḍher-ak lḥal ad nwali, ncallah, kif i k-d-nniɣ iḍelli, ad sen-souhaiter la bonne chance i la JSK, et puis, voilà, j'espère, ça va les motiver un peu plus bac ad rebḥen, voilà. Absolument. Voilà, amek i t-imaginiɣ, tura ccɣel n llufan ma yebdu akken ad ileḥḥu, ad yeɣli, on va l'encourager, s-nini kker ɛawed, ainsi de suite, après ad idémarrer, tu vois. Oui, d awal lɛali. Oui, c'est vrai, c'est bien vu. Absolument. Voilà, du coup, ilaq ara yemnen kan s nexdem la pression, parce que ad leɛben tranquille, ad s-nɛqel. Absolument. Voilà, Rebbi ad yili yid-sen, ncallah. Ncallah, ncallah, c'est ce qu'on espère. Voilà. Voilà, voilà. Ur ttagaden ara kan ad leɛben. Ma rebḥen d win i axir. Ma xesren, maɛlic, c'est pas grave. Maɛlic, ula c'est pas grave. Tura l'essentiel ḍemnen ur ɣellin ara. Ulac, ayen la relégation, ḍemnen ur ɣellin ara. Voilà. Voilà, c'est l'objectif de l'année, quoi, de la saison. Absolument, absolument. Voilà, voilà. Eh ben, écoute, voilà. Bon, ula ɣer ṭṭlaq, ad s-neǧǧ i wiyaḍ ad d-siwlen, ad s-neǧǧ. Ur tettruḥuḍ ara la marche azekka? Non, c'est pas possible, là, c'est pas possible pour l'instant. D axeṣṣar i ttqeṣṣireɣ, ah. Yiwwas, ncallah, ncallah, yiwwas, asma nṣubb ad nɛeddi, ncallah. J'ai programmé ad waliɣ le match. Oui, mais pour l'instant, mes conditions, wallah, ma zemreɣ ad bouger. Non, nniɣ-am-id kan akka s uqeṣṣer, ah. Je sais, je sais. Win iwedden din i yella, c'est l'essentiel. Voilà. Tanemmirt-im a Amal. Merci beaucoup. Ok, ya ǧaw lehna, ar azekka, ncallah. Ncallah. Ncallah, aya ǧaw lehna. Ncallah ad terbeḥ, on va commenter bien. Tanemmirt. Merci. Aya, bslama. Ɛla xir. Donc, d Amal si Lyon i d-yessawlen. Voilà. Atan newweḍ-d qrib ar 9:30. Yezmer lḥal, ma tsawlem-d, c'est bien, aql-aɣ dakini. Ad d-tawim awal ɣef lmatch uzekka, akked la marche ara d-yilin, la marche akked lmatch uzekka. Ma tebɣam ad tessiwlem, c'est l'occasion ad d-tawim awal. Ma ulac, nɛeddi-t ar azekka, melmi iɛedda lmatch, ad d-tawim awal fell-as. Voilà, d waki kan i bɣiɣ nekk ad t-id-iniɣ, xebbreɣ-ken-id d acu i nesɛa deg ifassen-nneɣ comme information, newwi-t-id, nxebber-iken-id, on a fait une demi-heure, dans quelques minutes ad teḥbes l'émission akini. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad rjuɣ ad taweḍ uneṣ. Ad nkemmel, ad nkemmel, imahat, ma yella wi d-yessawlen, d Naṣer, Naṣer i d-yessawlen. D Naṣer, aya, lɛeslama-k a Naṣer, lɛeslama a Naṣer, bonjour. Allô? Axir a Dda Muḥ. Lɛeslama-k. Axir a Dda Muḥ. Lɛeslama-k a Naṣer, ça va? Allah yesselmek, ça va, lḥemdullah, akken ya. Aba, lḥemdullah. Amek akkit? Azekka c'est la marche akked le match. I kečč ad d-truḥeḍ? Lukan ak-iniɣ ṣṣeḥ, lukan mačči d axeddim-iw d warraw-iw, wala ṣubbeɣ, ṣubbeɣ, mais c'est dommage. Oui, oui. Mais c'est dommage, Allah ɣaleb. Maɛlic, ṣafi. Une autre fois. Asmi ara tesɛuḍ un jet privé. Ameɛna aql-aɣ s wul-nneɣ. Asmi ara tesɛuḍ un jet privé, hop, lmatch JSK tṣubbeḍ ar dakini. Sya ar yimir ad xedmen l'aéroport i Friḥa, rrif n uɣrib. Ad xedmeɣ akka un programme. Lweqt-nni warraw. Lweqt-nni warraw-nneɣ. Voilà, absolument. Oui. Ncallah, ncallah ad d-yili, hein. Voilà. Eh ben, ula ḥedd ur tettraǧu zik, ad tili l'internet neɣ tilifun neɣ ḥaǧa. Absolument. Eh ben, tura tilifun-agi yuɣal comme, voilà. Tura ad nehder s la vidéo, s winnat. Tout à fait. Absolument. Zik d tibratin. Après tibratin, tilifun. Tilifun, il faut que ad truḥeḍ ar win i yesɛan tilifun. Tura tesɛuḍ deg uxxam. Après, nekkni, yeɛni, l'entourage-nneɣ, ida tilifun, toutes les familles utilisaient. Yeɛni, à l'étranger. Oui. Après, tura, voilà, yusa-d lweqt, même la technologie, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tesfeq, akken qqaren, fiqet, ad t-id-iniɣ s taɛrabt, fiqet bezzaf les jeunes, akken. Ça fait plaisir. Bien, mi ara tettwaliḍ akka, yeɛni, tura ad d-hedreɣ akka kan s lɛumuqat. Voilà, d aya kan ara d-iniɣ bac tagina, ara tettwaliḍ, azekka ad tili la marche. Oui. Et tura la marche-agi, l'Algérie attan akk di marche pour l'instant. Oui. Nekkni tura nuɣal le but-nni-nneɣ, c'est la JSK. Tura ayen i yeḍran. Parce que lukan ad nejbed ayen i daxel, akken qqaren, daxel tmermiṭ, alors laisse tomber. Ad nuɣal kan ar match-agi directement. Absolument. Match-agi, il faut que tura ad ten-, il faut qu'ad terbeḥ JSK. La JSK. Oui. Il faut qu'ad terbeḥ. Ma tebɣa ad teqqim le podium, deuxième mi-temps, lɛam lǧay, inchallah, ad telɛeb la Champions League. Il faut que, il y a pas le choix. Absolument. Yerna diɣ, lukan ad qqimen la deuxième, ad leɛben la Champions League, ad d-amuḥ. C'est-à-dire, même l'équipe ad terrudi. Oui, oui. Ad terrudi mliḥ. Ad tuɣal tessen mliḥ, yeɛni, ad tuɣal ula ḥedd acu ara tugad, yeɛni, anda ara truḥ, dagi ad telɛeb n'importe équipe, dagi championnat algérien, ad truḥ, yeɛni, s ṛṛuḥ-nni, i wakken ad d-tawi les 3 points. Absolument. Alors, il vaut mieux ad neqqim, inchallah, deuxième place, dagi. Ah, voilà, ouais, tura ma d la, il faut qu'ad neqqim. Il faut que azekka ad rebḥen. Ah oui, oui, oui. Hada ma kan. Nekkni tura, ayen yeḍra, yeḍra, voilà. Absolument, oui. Parce que inchallah. Tagi la JSK. Inchallah. Tagi la JSK. Nniɣ-as kan, balak, nniɣ-as kan, yemma tella ad tili l'influence s l'incident akken yeḍran, l'agression akken yeḍran, ur tessili ara. Je pense pas tili, parce que ẓriɣ kullec tura iban di la JSK, di Tadam. Yeɛni, ma akken hedreɣ avec tout mes respects à tout le monde. Tura kullec, yeɛni, Crif Mellal-agi yesban belli la JSK akken ad tziɣen, tella deg ifassen. Oui. Mačči ḥaca yiwen i tt-yeṭṭfen ziɣen. Ṭṭfen-tt, c'est des groupes. Kul yiwen yesɛa l'intérêt-ines acu yebɣa. Oui, oui. Kul yiwen yesɛa l'intérêt-ines. Oui, oui. Alors, ce qui fait, tura, attan tebɛezq-d, akken yeqqar Matoub Lwennas, attan tebɛezq-d, eh ben, ha-t-an tura, i wacnu, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, au moins Crif Mellal, pour moi, tura, yeɛni, ara d-tbinin les défauts i yellan, yeɛni, la décennie i iɛeddan, les défauts, JSK amek i tella. C'est pour ça on n'arrive pas à prendre un championnat neɣ la Coupe d'Algérie. Zik, cfiɣ les années 90, 80, JSK mačči d tament. Tettawi les championnats, akken akk les Coupes d'Afrique, Coupe d'Algérie. 10 snin mazal ur newwi ara championnat, mačči d lɛib. Mačči d lɛib, mačči d lɛib. Ayɣer? Parce que zik-nni llan ṣḥab lmakla. Kul yiwen d acu l'intérêt yesɛa. Tura ula ḥedd l'intérêt, ha-t-an les intérêts-nni tura ruḥen. Bɣan ad tt-politizin diɣen en même temps cwiya l'affaire-nni n Crif Mellal, Dda Muḥ. Ma muqel ad tfehmeḍ-iyi-d s lhedra. Voilà. Inchallah ad uɣalen s ufar ubrid u xlaṣ. Parce que ẓriɣ a Dda Muḥ, xeẓẓer netta yewwi-d les investisseurs, les sponsors. Absolument. Kul aḥed deg-s, yeɛni ma d-iniɣ zik, ma nuɣal ar deffir, kul aḥed. Kul ḥaca ur yeddukel Rebbi i yella. Tura ur sɛin, wwin-d, netta yewwi-d le projet-ines, ad bnun des centres de formation, iban nutni ad sponsorizin zik-nni kul aḥed. Oui, absolument. Alors tura, widak-nni yettawin zik-nni. Ula ḥedd yettawin ara, ɣelqen fell-asen, akken qqaren, tiwwura, am akken i sen-yeqqar Ɛumar Ɣrib, lbudru ifuk. Tuṭṭḍa uyefki dayen. Alors, akka ddin-ak diɣen sen-yeqqar Crif Mellal, yerna diɣen la marche-nni uzekka, yeɛni diɣen ifuk ad tefhem. Widak i iḥekmen Tizi Wezzu, mi ara yeḍru lḥaǧa, ifuk ad d-binen. C'est pas bien diɣen, li iruḥ ad iẓer les autorités, yeɛni iqraḥanen, yebɣa ara t-isteqbel, neɣ yebɣa ara ad t-iwali, parce que c'est pas le moment, voilà. Tura tikini umbeɛd ad d-binent. Umbeɛd tikini ad nẓer akkit, mačči tura, on va en parler umbeɛd. Voilà, voilà, yeɛni tura aql-i heddreɣ en général, parce que niqal ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ. C'est bon. Non, ur keččem ara, tikini ur keččem ara, parce que ur tent-nessin ara. Nekkni les supporters de l'équipe qui nous intéresse, a Naṣer. Ha-t-an tura nekkni, acu ara k-iniɣ? Nekkni, ce qui nous intéresse, c'est l'équipe. Comment soutenir l'équipe? Tura nekkni la marche-agi ur d-tuqiɛ ara deg-s, nekkni ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Lukan Lezzayer i lliɣ, mumkin ad k-iniɣ, ad k-id-hedreɣ fell-as. Mais bon, nekkini aql-i d'étranger. Tbeɛdeḍ keččini. Tanemmirt. Alors, yestif ad k-id-hedreɣ ɣef JSK, inchallah, nekkni azekka ad terbeḥ. Inchallah. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir a Naṣer. Donc, akkagi, Naṣer qui était yid-neɣ, ma yella wara d-yernun, mreḥba, lɛeslama, ma ulac timacinin, ad tent-neḥbes. Nekkni, ce qui nous intéresse, amek ara nɛiwen la JSK ad teffeɣ i lmacakil-is, amek ara nɛiwen JSK ad tefru cceddat-ines, amek ara nɛiwen JSK bac kra n wid i iqerben ar la JSK, yebnan JSK, i ixedmen i JSK, amek ara nɛiwen bac ad frun iɛekkaren yettilin wway gar-asen, anda kul yiwen ad yiki di la JSK, la JSK ad tesdukkel, ilaq ad tesdukkel ula ama d imḍebbren, wid n zik d wid n tura, ama d ileɛɛaben, wid n zik, wid n tura, ce qui est formidable, mi ara twaliḍ la nouvelle direction akini, ur tettu ara ileɛɛaben iqdimen, teɛreḍ-iten-id, texdem-asen les hommages, texdem akk les anciens responsables, les anciens joueurs la JSK, xedmen-asen les cartes d'accès bac ad kecmen à le stade en toute simplicité. C'est des gestes d lɛali-ten, mais ilaq ad ikemmel diɣenni, ilaq ad tili une réconciliation gar tamiwin i yesɛan, i ttekkin deg umezruy n la JSK, ur ilaq ara, ma ḍran-d kra akka, les incidents, ama i les plateaux, ama deg wayen nniḍen, ama s lhedra, ama ilaq yiwen wass ad qqimen akk yimdanen, ad hedren awal lɛali, l'essentiel, ad ssalin la JSK, ad tuɣal vraiment, c'est une équipe ara yesɛun azal au niveau national, ad tesɛu mbeɛd azal au niveau continental, balak, pourquoi pas mondial, ma yella ad tiki i la coupe neɣ les championnats des clubs au niveau mondial. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ nekkini, ma twalam ulac wi bɣan ad d-isiwel, ad nfak kan ciṭuḥ lmusiqa. Voilà, le communiqué-agi n la JSK, tebɣam ad t-id-twalim, le communiqué-agi pour la marche uzekka. Wa ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad wen-iniɣ ar tufat.